Бисмиллахир-рахманир-рахим. Сауда, радияллаху анха. Саудатах лаьцна хьахадийр ду вай, иза пайхамаран зуда хилла, иза تزوج صلى الله عليه وسلم بعد موت خديجة رضي الله عنها. Пайхамарца яла йира вайна Сауда, Хадижат дӀаяьллачул тӀаьхьа, بأيام, цхьа жима хан дӀаяьлча. سودة بنت زمعة القرشية رضي الله عنها. ЗамӀа йоӀ ю иза, ал-Къураши, Къурайши тайпанах йолуш йолу. وهي التي وهبت يومها لعائشة رضي الله عنها. Иштта и ю-кх иза Сауда Ӏаишатана шен де, шена лерина долуш долу де Ӏаишатана дӀаделла йолуш йолу Сауда ю-кх иза. Шена лерина долуш долу шен де Ӏаишатана дӀаделла йолуш йолу Сауда ю-кх, радияллаху анха.